polo mudo membau. Tapi sungguh pun kapolo mudo seorang nambau sipeknya sagalo silang sapangka karakok nambah junjuang. Silang sapangka nyenyak jo mamak junjuangan sagalo urang sumando. Nanta sabuik bako jo baki walau baipa jo babisan. Bayak badan basumandan. Lembak nan dari pado itu nanta imbau. Korong jo kampuang. Walau badusun banagari. Imam katik labai pagawai baurang tuwo banak mudo mata. Kapolo mudo detehnya. Pendek kato kapolo mudo. Deteh sasungkui atok di bawah satanai lapiak. Langkok di imbon-imbonangko. Banyak le dambo kini nan datang dari Subarang. Kok bajalan alah balapeh payah. Rokok sabatang nan lah hangui. Paluah di dado nan lah kagiang. Kecek mengecek alah pulo. Banyak le dambo kini. Ado pulo nan takana di hati nan takilan di mato. Hendak memuka rundiang ciak jodoh, kama nyabuik kato nambana kama nampuh jalanan luwe. Tapi sabalun netong ka disabui, sabalun rundiang ka dibaco, lakuang dulu ka kami tinjau, upama kalam kami segi. Aratinya bana tentang itu. Allah ko cukup saruan silang sapangka atau adojo kan nanti. Sado tu dulu pemudo.